Khajani poito khlainairok, chwng poito o teibo kwrak khe torwi logwi bachanani bagwi Doctrine of God no twi kaham khe bujinani nangsugo. Chwng je Kaitorno khulumwi tongo, o Kaitor tongo de na kwrwi, abono chwng kaham khe sai mansuknani nangsugo. Boni gun tei choritro bahai chwng sai mansukha hinkhe se Kaitorno twi chini uansukma swlaijagwi thangnai. Chini poito teibo raknai, nwng kwrak khe bachaui tongmannai, nwng mature wngsuknai tei pholani joto bemarrok pai thangbainai. Phaidi khe, part 1 o chwng khnalaiano God by His creations. Kaitor tongmani proman boni swnamjak manwirokni bisingtwi chwng nugo. Phari chwng khnalaiano. Chwng building naithok naithok nukhe tongwi manya, khuktwi peplaui ma sao. Sabo swnamkha o building rokno aswk naithok naithok khe, aswk kaham khe? Kaisa kaisa manwino nukhe chwng uansugo abo bahai khe swnamkhana, bisik khe o swnamnaisani brain tongna hinwi chwng uansuklaio. Hinkhe aswk naithok naithok building rok, manwi rok ahaino ha bisingni peplaio phaiya. Abono swnamnai khoroksa khe khoroksa aboni malik tongo, haiya diba? Aswk manwi rok se ahaino ha bisingni okhorwi phaiya hinkhe, o hayung tei nokhayung aswk kotorma boroni phaikhana? Swnamnaisa khoroksa tonglak diba? Paiphlaiya simung bai sijak khoroksa tonglak diba? O swnamnaisano Kaitor wnglak diba? Ao, o swnamnaisano Kaitor wngnai. Swijak tongo Psalms 19 verse 1 to 6. Nokharok Kaitorni chwngsachano saklaio, nokha bini yakni samungrokno phunugo. Chwng jephuru nokha phasing naharo Kaitorni chwngsachano saklaio hwnwi sao, tei bini yak bai swnamjak samungrokno phang phang khe phunugwi tongo hwnwi sao. Sal brum brum bo saklaio, hor brum brum bo bini simungno saklaio. Hor sal Kaitor saklai tongo hwnwi sao. Nokha phasing, o nokhayung phasing naharwi naikhe sabo aborokno swnamkha, bo saklai tongo hwnwi sao. Kok kwrwi kokthai kwrwi borokni khorang khnaya, hai phano borokni khorang ha gwnangwi sogwio. Ha yaphang buchuk borokni kokrok sogwio, bo nokharogo salno tonkha. O nokha saka phasing naharwi naikhe aswk kwbangma athukirirok sal talrokno sabo khachiui tonikha hinkhe Kaitor khachiui tonikha hinwi sao. Phan gwnang khoroksa, sini silai sinai gyan buddhi gwnang khoroksa khachiui tonikha hinwi sao, saklai tongo, kok kwrwi phano sai tongo. Chamari kwtal bini noksingni okhorwi phaitwi khe bo phan gwnang hai khe bo khachikma lamao tongthogwi tongo. Chwng jephuru nokha saka phasing athukiri chamari kwtal thangna bagwi okhorwi thangmani nugo. Chamari kwtal athukiri jephuru o nokha saka o nukjago, aphuru chwng saimanna nango, abono control khlainai khoroksa tongo, phan gwnang khoroksa tongo, daginai khoroksa tongo hwnwi chwng saimansukna nango. Abo nokharokni paithakni simi kasao tei kitingwi tei babaisao phasing thango. Bini tungmao mungsa phano huijagwi tongwi manya. Kaitor swnammani manwirokno nugwi phano saimanna nango, Kaitor tongo, obono swnamnaisa khoroksa tongo hwnwi chwng saimanna nango. Nahar naina ba o nokhayung phasingo athukirok bai sajagwi aswk kwbangmano khachiui sabo tonikhana aswk naithok riui. O nokhayung chirikhogwi saklai tongya de Kaitorni kokno? Abono nugwi phano de saimanna ringliya swnamnaisa khoroksa tongo hwnwi. Romans chapter 1 verse 20. Kaitor mol brum brum kwplai wngwi tongo, phiya bo soino Kaitor. Bororok o swngchar swnamjakphuruni simino abono saui mano. Mokol bai nukya phano abono kaham khe saui mano. Kaitor aswk swnammani manwirokno nugwi bororok abono saui mano, abo baino borokni bukhuk twi kupulung. O swngchar swnamjakphuruni simino boni swnamjak aswk manwirokno nugwi, abono naikolwi naithok khe toninai, abono swnamnaisa khoroksa tongo hwnwi saimanani gyan buddhi bororokni tongya diba? Hinkhe tamni bororok Kaitorno khulumya karwi Kaitorni swnamjak manwirokno khulumwi ma tong? Paithakni salo buj thumjakphuru jotoni bukhugo twi kupulung wngnai hinwi kwthar elembak saklaio. Chini Kaitor wngkha mol brum brumni kwthang Kaitor. Bo agibo tongo, tinibo tongo tei khwnabo tongnai. Kaitorno twi chwng sachini saibo saui pai manglak. Bo bisi kotor, abono mungsa bai phano soui manglak. Kaitor chwngno jeswk rikha, aswkno chwng saui mannai. Abo twijlangni twino chamos kaisa bai twi ningma hai se wngnai. Psalms 97 verse 4. Bini nokha philik sama bai swngcharno pohor khlaikha, ha abono nugwi kwlwibra kha. Proti bosor 16 million phirang kokjago, baksa baksa hinkhe 1 mile suda kolokbo tongo. Abo 50,000 Fahrenheit temperature per second. Aswk powerful manwini uklogo sabo tong, aswk phan gwnang Almighty. Genesis chapter 17 verse 1 o sao, Kaitor wngkha phan gwnang hinwi sao, bo se kwplaisa Kaitor hinwi sao. Khajani bayarok, Job hinwi khoroksa poito khlainai borok jephuru biriman tekto manwi tongo, kiching songrok bai kok yagwi tongphuru o Subraiyung Kaitor bangkhundrini bisingtwi Job bai kok samani phari chwng nailaino. Swijak tongo Job chapter 38 38 to 39. Hakhe Subraiyung bangkhundrini bisingtwi khe Jobno saka, "Simung kwrwitwtwi khe ani simungno twi sabo swng?" Tini swngchar ha gwnangwi kwbangma bororokno sak sakno sijak hai khe phunuktwiro. Jisu kwrwi, Kaitor kwrwi hinwi sanai kwbangmano tongo. Phiya Subraiyung Kaitor swklaio, o swngchar ha snamphuru sabo ang bai tong hinwi swngo. O swngcharni mari ari bowi riphuru sabo ang bai tong, sabo saiman hinwi Kaitor swngwi tongo. O hayungno bukchao khachwi toni phuru bo thongla bai abono aswk hilikno khachiwi toni khna hinwi Kaitor swngo, sabo ba abono khachiwi toni kha hinwi swngo. Swijak tongo, "Ang o hano snamna chengphuru nwng boro tongmani nwng sawi mankhe ano sadi. Sabo omono suwi chong khna eba sabo ba suwi ari mari ri khna nwng sawi de man? Bo thongla bai se abo songchajagwi tong eba aboni noksuni thonglano sabo kaikha?" Subraiyung Kaitor teibo sao, "Chumuirok bai twijlangni kanmung chumung snamphuru tei manakma bai abono kholobwi tonphuru, aboni duglamrokno berebwi tonwi aboni ari bowi khaui narikphuru, ang abono aswk jorano phaidi, ta laidi, nini phan kwrak twi aphal arono ma thaknai hinwi saya de?" O swngchar ha gwnangwi twi kwbangma phano salno dakti khe kitingwi tong phano, o twijlangni twirok aphal chaui kwsarwi thangmani nukya. Uansugwi de naikha, sabo abono berebwi toni khna hinwi, sabo abono kok khnarwi toni khna hinwi uansugwi de naikhana? Hakhe abono kok khnarinai Kaitor ya diba? Kaitor tongya diba? O ha bisik se war, nwng sawi de man, nwng omorokno sikhe saklai di hinwi sao. O swngchar bisik khe war, abo kebo phano saimaya hinwi sao, khoroksa snamnaisa kwrwi diba? Kaitor Jobno teibo sao, "Nwng pohorni tongthai boro side si, tei mwnak ba boroni sawi de man? Nwng abono bini tongthaio tlangwi de manno, tei bini nok lamano sawi de man? Pohor boroni phai, mwnakma boroni phai, aborok borok kiphilwi thangpi kebo phano saimanya. O uansukmarok chini bokhorokni phataro se. Chini bwskango aswk chikon chikon manwirok suda saklai tongo, snamnaisa tei kok khnarwi tonnaisa khoroksa tongo hinwi. Watwini bupha de tong, pantwi khe boroni phai? Saboni oksingni kothor achai, nokhani kothor kwsaprokno ba saboni okni? Twi se holong hai khe ragwi thango, tei twijlang kuthukni twibo kothor khao. Chwng twi thopsano bukchao khachiwi tondi hinkhe khachiwi manglak. Kaitor le sai saini slai teibo kwbang litar twino chumuio se khachiwi tonwi mano. Nini ayang watwi phaikhe ani ayang watwi phaiya. Saboni muchungtwi ba aborok wngwi tongna khoroksa control khlainai kwrwi diba? Abono kok khnariwi tonnai khoroksa kwrwi diba? Kothor kwsaprok saharjagwi phaio, sabo saharwi ri tei sabo snam khana? O swngcharni environment no control khlai tonnai sabo ba wng khana, abono Kaitor wnglak diba? Tei o Kaitorno twino holong hai khe rak riwi suda manya diba? Nwng takhuksini athukkirokno khaui de manno, eba athukkiri polbangno khengwi de man? Nwng molni swkang athukkiri bodolno bini tongthaio tubuwi de manno, eba athukkiri takhuksinirokno lama de phunugwi manno? O nokhani athukkirirokno, Saptorishi mondolrokno bukchao khe khachiwi tonnai Kaitor sao, o athukkirirokno kok khnariwi de loririwi manno, khaui de manno, thai kaisani tei kaisa thaio tlangwi de manno hinwi Kaitor singo, tamni hinba aborok khlai mannai kebo phano kwrwi, Kaitor simi se mano. Nwng phirangrokno rohorwi de manno, hakhe borokno chwng oro se hinwi de sano? Sabo simung bai chumuino lekhaui mannai, eba sabo nokharokni chumui budulno philwi mannai? Phirangrokno rohornai Kaitor, chumuino snamnai tei lekhaui mannai Kaitor, tei abono philwi mannai Kaitor bo tongya diba? Sabo tokhano tei boni bwsarokno chamung riwi tong? Sabo ba bolongni korai chirkhano phiyogwi rikhana? Nwng de korairokno phan riwi tong? Singho saboni thani chamung de manno hwnwi sokrom? Psalms 104 verse 21 o sao, Kaitorni thani borokni chamung naiwi singho sikla mui romna bagwi sokromo hwnwi sao. Singho suda mui romna phuruo Kaitorni thani ma sokromo, ma sano hwnwi sao. Kaitor bisik phan gwnang, o swngcharno jotono balance o tonnai, control khlai tonnai khoroksa tongo, abo wngkha chini kwthang Kaitor. O Kaitorno Jisu Khristoni mang kaya naui o swngcharo phaimani. Bono poito khlaikha hinkhe se mwthangjaknai, chini sumsok joto suwi mannai phan gwnang Kaitor bo simino. Kaitor tongya diba? Aborok joto Kaitorno khlaio, chini Kaitor tongo, bo mol brum brum lobjak thung. Isaiah chapter 40 verse 26. Norok nokha phasing naisaui nasigwi naidi, omorokno sabo snamkha? Bo athukkirokno kolsa kolsa khe tikhlai tubukha, bo borokno bebak bumung khuwi ringo. Bo bini phan kwrak bai khe tei bini suar kwrakni bagwi aborok kolsa phano kwmaui manya. Nokha sakao chwng jephuru o nasigwi naio, Kaitor kwthangni kwthang samungrokno chwng phang phang khe nugo. Sal wngkha joto energy ni utso, abo chini ha bai 93 million mile kachalo. O swngcharno Kaitor kaisa jagao khachiui tonikha, abo kwbang kutung buya, kwbang thanda buya. Abo bororok tei mal matarok tongjakna bagwi swnamjakha. O sal aswk khe kotor, aro chini o hayung hai teibo 1 million hayung chaknai. Job 26 verse 7 and 8. Bo salsibaini nokha buksano phologo tei o hano haino buksao khe khachiui tono. Bo twirokno chumui bai khe khaui tono tei aborok bai chumui kichigwi thangya. Chini o hano tei kubun hagirokno Kaitor buksao khe khachiui tonikha hinwi sao. Chini o ha per second 29.7 kilometer speed khe salno round khlai tongo, hai phano jagani loriui klai khegwi thangya. Kaitor tongo, phan gwnang khoroksa tongo. Kaitor wngkha mol brum brumni simino tongo. Hatairok wngya sini, ha tei swngcharno ning swnamya kho sini, mol brumni simi mol brumno ning se Kaitor. Phadi chwng teibo swkangwi thanglaiano. Psalms 147 verse 4 and 5. Bo athukirokno lekhao aborok bebakno mung khui ringo. Chini Subraiyung wngkha kotor tei bini phanbo kwrak, bini simung saui pai manya. Chini Subraiyung Kaitor wngkha Sorbogyani, Sorboshoktiman hinwi sao. Bo joto athukirokno lekhaui mano tei aboni mung khui ringwi mano. Tamni hinba bo se abono swnamo ba. Kaitor joto sai mano, bo lai thangjak joto kok tei phainai joto kok sio. Scientist rok tabuk phano athukirok naitugwi tongo tei mung katal pharwi tongo. Yang Kaitor le puilani simino joto athukirokni mung saui mano tei lekhaui mano. Abo simiya Kaitor chini bwkhnai suda lekhajak hinwi sao. Chwng sai mano, chini o hayung wngkha solar system ni kaisa hagri. Sal wngkha solar system ni center. Sun gravity principle bai se joto planet kachaui tongo, chwng abo joto sai mano. Hai phano o solar system no karwibo chwng kwbangma athukirok nugo, abo bebakno kaisa kaisa solar system ni sun se. Milky Way galaxy abo kaisa full stop hai se, aro se bisi khe athukiri hagrirok tong kebo sai manya. Omo hai khe kwbangma galaxy miliwi se kaisa local group wngo, local group miliwi super cluster wngo. 1 crore super cluster miliwi se kaisa universe wngo, aswk jorano scientist rokni research bo pai thango. Kaisa universe ni side kaisa thangnani light 51 arob year nangnai. 1 arob equal to 100 crore year. Aboni bagwi o Subraiyung, chini Subraiyung, nini mung o swngcharo bisik se singsasa. Nokharokni slai kuchugo nini singsasano songsaka. Nini yasi bai swnamjak nokharokno naisaui naikhe, sal tal tei athukirokno borokni tongthaio tonmano nai naikhe, bororok le tamo ba bono ning aswk ma uansuk, borokno tamni bagwi naikini ma khlai? Subraiyung Kaitor aswk phan gwnang hinphano se, joto bo swnaui mano hinphano se bororokno bo belai khe hamjago hwnwi sao. Bororokno bo aswk kheno hamjago, bo bororokno amani oksingo swnamo hwnwi sao. Isaiah chapter 49 verse 15, 16 o chwng nugo. Bwrwima sakni abuktwi chanai cheraino pogwi de man ba? Bo sak ogo twima bwsano khairokyaui tongnai de? Omorok ba pogwi thang phano, hai phano ang le nono pok glak. Nai di, ang ani yapha bai nono tagwi sak ruk rikha, nini chokdeualrok ani mokol bwskango mangno tongo. Subraiyung Kaitor se chwngno amani oksingo swnamo hwnwi sao. 9 mas, 10 mas nukjakya, sijakya, kirima singsa khe swnamjagwi tongphuru-o Kaitorni mokol bwskango mangno chwng tongo hwnwi sao. Kaitor se chwngno swnamo. O omo thaitwi chamung chariui tonnai sabo ba Kaitorno chwngno charwi tonwi hwnwi sao. Toktwi hai kitingo tongwi chwng kwthang tongwi manmani sabo tonwi ba Kaitor se chwngno tonwi-o. Kaitor tongo. Khajani poito khlainairok bororokno swnammano twi Kaitor tei bo kuthuk khe sao, swijak tongo Psalms 139 verse 13 onward. Ning se ani mang bisingni aswk tongmarokno swnamo, amani oksingo ning se ano chabwi swnamo. Ang nono lobo, tamni hinba ang kirima singsa tei uanama singsa khe swnamjak. Nini samungrok kwmama singsa ang abono kaham kheno saui mano. Ang huijak sijaya khe swnamjagwi tongthani, amani oksingo ani mangno kaham khe swnamjagwi tongphuru ani sakduk nini thani huijakya. Nini mokol ang thwidul wngya sinino nukha, ani bagwi ning chongjak sal tongmarok chengya sini sakangno nini bijabo aborok swijak tongo. Ning ang swngcharo haino phaiya, khoroksa chwngno thwidul wngya sini sakangno no uansugwi swnamnai tongo, abono Kaitor bo tongo. Boni swnamjak manwirokno nugwi phano poito khlai di. Phiya modurokno nahar nai di, borokni swnammani nokni porimap 109.28 and 70.32. McLaurin hwnwi khoroksa mathematician sao, phiya modurokni nok swnammani abono base kunni porimap hinwi. Borokno sabo phwrwngwi rikhana aswk koroyatwi soman khe nokno swnamnani. Abo simi ya, swngcharo kwbangma mal mata tongo. Baksa baksa sakni colour no suda swlai mano. Twi saka twi himnai suda tongo. Tini o khum barsa barmani, balai laisa namani, bebakno Kaitor tongmani chirikhogwi saklai tongo. Tamni hinba Kaitor maya mungsa kwrwi. Jeremiah chapter 32 verse 17. O Subraiyung Kaitor, nwng nini phan kwrak phan bai tei nini yak phologwi nokha tei hayungno swnamkha, nini thani kuthuk mungsa phano kwrwi. Tini o aswk jorano wngthun, Kaitor norok jotono hamari khlaithun. Phainai part 2 o chwng teibo Kaitor tongmani proof rokno nailaianw.